Perros con collar y placa. Las alcantarillas sobreviven las ratas del Estado, saboteando verdades incómodas, creando noticias de la posverdad, bulos zafios para mentes obtusas, que repiten y repiten hasta que anidan en los cerebritos consumidores de televisión. Todos ellos son alumnos aventajados de la Universidad de Gobeliana, con máster firmados por Mortadelo y Filemón, uniformados, desertores del andamio, se creen Jerry el Sucio, y sucios sí lo son, pero de decencia y de dignidad. Pasean su placa con derecho a torturar, conceptos de poder ser fascistas con privilegios. Con la chulería de un Pepito Piscinas o del malo de cualquier espagueti western, van desplegando su peste de perros rabiosos, curiosos de parar y de pasar de ser el tonto de la clase, agente de la autoridad con pistola de verdad. Agrorrambos, repartiendo hostias a los putos rojos, a los mierdas intelectuales que dicen palabras raras, sádicos con vocación de paramilitares, idiotas, disfuncionales, rozando por debajo de los límites intelectuales y humanos, perros de los bancos y de los poderes, mercenarios sin escrúpulos, nunca defenderán al obrero. Sois el enemigo armado del trabajador, sois el enemigo armado de los pobres. Incultos, fascistas y devotos de vírgenes laudeadas y con medallas, drogadictos y puteros, ratas y a la vez perros rabiosos, no lloraré en vuestros entierros.